Wow, lihat teman-teman semuanya. Banyak sekali mobil yang keren di depan kita lagi. Wahai. Oke teman-teman semua, sebelumnya selamat datang kembali di channel kakak teman-teman. Wow, hari ini kita mau mereview mobil-mobil yang sudah berbaris di depan kita ini. Hei, siapa kalian untuk mereview mobilnya? Jangan lupa sebelum lanjut jangan lupa like, comment, juga subscribe. Dan let's go. Kita mulai saja review mobil-mobil mantunya. Wah, kita mulai saja dari yang sebelah sini dulu. Wehehe, ada mobil derek teman-teman. Wow, mobil derek bertuliskan Rescue Vehicle. Wow, karena tugasnya memang menolong mobil yang mengalami kecelakaan. Hehe, ayo kita simak saja. Let's lanjut, kita ambil yang sebelah sini. Widih, ada truk tangki keren. Truk tangki pengangkut air. Wah, ini digunakan untuk membawa air yang sangat banyak. Widih, mantap, mantap, mantap. Ayo kita simpan juga. Lalu lanjut. Wow, ada satu buah mobil Basarnas. Widih, ini digunakan untuk menyelamatkan para korban ketika ada bencana alam. Hai, ayo kita simpan saja. Lalu kita lihat yang lainnya. Wow, ada satu buah mobil bis kota. Kita berangkat sekarang. Apa yang terjadi? Widih, widih, berwarna merah. Wahai, mari kita simpan saja. Lalu kita lanjut yang berikutnya. Wow, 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 ada satu buah mobil derek. Wow, mobil derek berwarna hijau. Hehe, mantap sekali teman-teman. Digunakan untuk membawa peralatan militer. Wow, mantul. Kita simpan saja. Lalu kita lihat yang berikutnya. Widih, ada bis kota. Wah, bis kota yang sangat keren berwarna kuning. Hehe, let's go, mari kita simpan. Dan mari lanjut lagi. Lihat yang berikutnya. Haha, ada supercar. Wow, supercar Lamborghini. Wow, berwarna merah tembaga ya. Wadidaw. Let's go, kita simpan saja. Lalu kita lihat yang ini. Wadidaw, ada satu buah mobil penyapu jalan teman-teman. Digunakan untuk menyapu jalanan agar tetap bersih. Hehe, ayo kita simpan. Kita lanjut. Lihat yang sebelah sini. Widih, widih, ada truk tangki pengangkut minyak. Wow, berwarna kuning teman-teman. Wadidaw, mantul, mantul, mantul. Let's go, kita simpan juga. Lalu kita lihat yang sebelah sini. Wih, ada gerbong kereta. Wow, gerbong kereta berwarna putih. Wow, keren, keren, keren. Ayo kita simpan juga. Lalu kita lihat yang ini. Widih, ada mobil truk sampah. Wih, berwarna hijau putih. Ayo kita simpan juga. Lalu kita lanjut lagi. Wow, wow, wow. Ada mobil box. Widih, mobil box berwarna kuning teman-teman. Widih, digunakan untuk membawa barang-barang. Hehe. Ayo let's go, kita simpan. Lalu kita lihat yang sebelah sini. Jeng jeng. Wow, ada mobil bis. Mobil truk pasir. Wih, berwarna silver kuning. Ayo kita simpan juga. Lalu let's go, kita lihat yang lainnya. Wih, ada mobil pemadam kebakaran. Wow, berwarna merah. Kita simpan juga. Dan kita lihat yang ini. Wow,
ada mobil truk sampah. Wih, ayo kita simpan. Wah, tersisa 5 lagi teman-teman. Mobil keren yang belum kita review. Tapi videonya sampai di sini dulu. Sampai jumpa di video kita berikutnya. Sampai jumpa.